Angel! Oh, Angel! Tolongan amak ciek, Nak! Angel! Ah, pulo lah nyo gadih ndak mandokut ado bak awik dah deh. Pakai imbo manjo-manjo pulo nyo dulu. Angel, tolong amak ciek, Nak! Ye! Di ma pulo nyo anak ka kan ndak mandokut, dewak mauriak dah kan, lapoi pulo malala dah kan. Ye! Dicoleknyo dulu, ah. Awak ka minta tolong nyo payah no, kan. Ah, pulo nyo di anak tu. Astagfirullahalazim. Onde nak, Angel, Angel, manjo-manjo mama, sayang mama nak. Deh, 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 yo. Hah? Iyo, bono ayam batolua teh borek. Angel! Deh, lemak. Tolong mama basuah pinggan tanah. Di mama limo pune wang mau anda kan tuang kan tuang. Eh, ndak sangeluk-sangeluk kau dah, den suruah basuah pinggan dah, basuah pinggan dah. Cubo nak kau basuah pinggan kau, den malipek kainnyo ah. Ah, cubo nak kau basuah pinggan beko lah. Makan kau jo tampuruang beko. Ndak ganggu ndak kau ka kesiak di balakang rumah beko ah, makan kau. Ah, mau nak basuah kau. Ngeluk je dari subuah tawar. Mak malipek kain deh. Minta tolong basuah pinggan awaknyo. Tok ka makan inyo beko. Awak den malipek kain inyo nyak ah. Banyak no lah alasan, inyak takantuak, inyak konek, inyak sagalo macam, inyak malin inyo deh. Mano ado, awak je nan suruah dek nyo tu. Basuah pinggan. Urang mamak dulu deh. Ayo dek iduik bagai deh. Oh, basuah pinggan dek caro ni. Ado bagai deh. Ndeh. Onjel, anu malongkang-longkang kau mambasuah pinggan den, Jal, ka kau pocai pinggan den jo cawan-cawan den, dek kau den banyak ayo kau mambasuah pinggan den, kan? Aia ndak iduik den, mah. Muncuang-muncuang jo lah, lawang kampuang, muncuang jo lah, deh. Alah, elok ajo lah kau mambasuah pinggan deh. Nak ka mamboli nan baru pulo den deh, sudah kau mambasuah pinggan den deh. Lelo laki kau deh, den minta tolong, imbuak kau kan minta tolong. Hiduik aia deh. Ha, alah sudah, Nak. Ha, alah sudah. Ha, niak kau duduak, ah. Ha, niak kau duduak, ah. Niak kau duduak, ah. Kecek kau, kau. Kok maimbau induak re, Nak, eh? Ah, maimbau induak sakali, maimbau duo kali, iyoan induak re. Ah, mak, bitun ka induak re, mo, Nak. Kok di sarayo awak di induak re, copek awak manggarik. Ha, kok ka mintak tolong, kan induak nan mintak tolong re, ndak urang lain deh. Aku indak bapokak-pokakan jo, maimbau induak sakali ndak badongon, dah maimbau duo kali bapokak-pokakan. A nan katigo kali bauriak godang deh ndak juo mandongan deh. Ah, beko eh. Ah, maimbau induak deh beko, kok mintak tolong, kok tagalicik induak beko, kok tajatuah induak beko. Ah, tu ndak ka nan mau mintak tolong deh tu. Ah, ndak ibo jo induak buruaknyo. Ah, ndak ibo jo induak buruaknyo. Mauriak-uriak bapokak-pokak mauriak deh. Ah, nan ka datang, mako eh, kalau mauriak induak re nak eh. Angel, nya ma kan eh. Iyo ma, amak, manggarik copek tibo ka ama. Amak, ah, nan ka ditolong abih tu nak ah. Aja ni nanti juo togang urek mari, urek mauriak dulu Angel ah. Nak joleh, induak kau lah gaek. Ndak ibo kau den, caliak induak kau den. Dek lah buruak induak kau cak iko. Ndak ibo kau den. Nyo jan disangko induak manyuruah kau re mambawa bamanan kau. Inyo manyuruah mangorojo inyak-inyak ten nak, mangorojo korojo umah re lah, manolong korojo umah re. Nak jan payah kau balaki bisuak. Nah, tu kau diaja dari kenek re kini. Diaja kau masuah pinggan dulu, diaja kau masuahkan nasi, manyapu umah re sado ah. Nak lasuah kau balaki bisuak, kau padusi. Eh, joleh. Ah, roman jo awak, roman buruak, tapi awak pandai nak mangakok umah, eh, sayang laki ka awak. Banyak urang katuju ka awak. Abih tu ah, jan kau pokak-pokak ni induak kau deh. Ndak moriak awak sakali dipokak-pokak, ndak mandokut eh deh. Imbau awak duo kali, ndak manggarik eh deh. Nah. Antu ka kama kau deh? Pai main. Astagfirullahalazim. Alun kau yang makai liwa den, nak kau lah pai main kau. Ah, jan lah lambek-lambek lo pulang kau ko, ndak? Jan sampai jo kayu lo den manjapuik kau pulang bamain dah beko. Ndak. Anak gadih sorang payah no maco. Sakali, duo kali maimbau deh. Kak, pulang liak lu. Tolongan, Mak, ah. Tunggu lu, jan lalu, lanjut jo lalu. Tolongan. Eh, inyo. Jan lanjut iko, ah. Action. Kok disarayo induak re, copek awak manggarik. Deh, diagiah lah apo se tek fo.